Alala, umoto malema. Ate. Whoa, whoa. Amen, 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 and amen, and amen. Moche marang jwale a lukile, ke rata hore ke kope tshwarelo haholo, ane a ntshukudisa, jwalo ka kgona mpona ka otloloa, ho marangrang a maholo a Lesedi FM. Modimo motle. Oh! Oh! Oh, modimo motle haholo. Marangrang ana batla ho itaela, batla ho ntshukudisa. Motle ke a leboha ha ile mona o kgona ho mpona hore ke buisane le wena. Re bue ditaba tsa bohlokwa sontaheng sena. Ho lokile ngwaneso, ho lokile ngwana mme, ho lokile. E ba le pelo e tletseng kgotso. O se ke wa leka wa nyahama bophelong ba hao. O se ke wa leka wa lahlehelwa ke tshepo bophelong ba hao. O tla bo etsa phoso e kgolo. O tla bo etsa phoso e kgolo. Bekeng e shweleng. Ho na le ditaba tseo re ileng ra di bua le moruti Lefumaine, mme ra o tshepisa hore bekeng ena ditaba tsena re tla boela re tswela pele ka tsona. Ke rata ho kopa o seng hona. Ke rata ho kopa tsatsing lena. O se ke wa sulafallwa ke tsatsi lena. Ka baka la o ikompera le batho ba bang. Bothata bo bong bo ke bonang hore o ba le bona. O rata ho ipapisa le batho ba bang. Tlohela ho ipapisa le batho ba bang. Tlohela ho ipapisa le batho ba bang. Tlohela ho kena tlhodisanong le batho ba o sa ba tsebeng, le batho ba o so ka o kopana le bona, le batho ba kekeng ba o tswela molemo bophelong ba hao. Tlohela ho ipapisa le bona. Ntho engwe hape ke kopang hona jwale pele ke kena tabeng e re itshwereng. Tlohela ho hloya o sa tsebe hore o hloyetseng. Tlohela ho hloya o sa tsebe hore na o hloyetseng. Ntho tsa o di kwala tjena hobane o na le lehloyo le o sa tsebeng. Ho na le lehloyo le leng teng ka mona ka pelong ya hao. Ho na le lehloyo le leng teng ka mona ka maikutlong a hao. Tlohela ho hloya o sa tsebe hore hobaneng o hloile hakana. O tla kwalla le bana ba hao ditsela. Hape tlohela ho ipapisa le batho ba bang. Tlohela ho batla bophelo ba batho ba bang le ho phela jwalo ka bona. Ako itsebe. E ba wena tlohela khawana e tswa mono. Thewa pere eno ya raha ya ho ipapisa le batho ba bang. Go KFC Chickmans. Vuso reka pakete ya makarobo. Ufambe makamabidi abutai amabidi. Ntatai amale. Danger njaya high. Ufumana lilili. Ausi wa drive through. Ufumana lilili. Joale he. O khonne jwang ho fana ka maka 19 baketeng ya maka a robong fela. Easy. It's bottomless. Reka KFC bucket ho tloha ka 149.90. Scanner QR code e bucketeng ya hao. Mme o ka ikgapela di bucket tse bottomless le meputso ya letsatsi. KFC. Sesotho se mo. E mona ho sireletsa le ba lelapa la hana. Di funeral dignity plan tsa rona di thusitse Ke a hana. ho boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30. Ona ntho monate jwalo ka ho hlompha puo ya motho e mong. Dumela ngwaneso. Dumela ngwana mme. Ha. Sho. Ka batla ke kula. Ha o hlahlobo tsa bophelo, ha ho tla di foromo.
SMS lesedi Sipati Zulu ke o bona. o 347 Le wena leta ko shebile gentle ke na le wena hle Masabata. Si ke o shebile hle o Philadelphia au diketso thuso Motobi ke le shebile. Irana kwa ka yemi tsena he ke tle ko balle kwano mona. NS Mosebi Tires and Suspension Workshop. E tsebisa ba ai ba ka mona ka Thembisa le dibaka tse haufi ka ditheko tse tlase tsa Paseka tse qalang ho tloha ka di 22/3/2026 ho fihlela ka di 6/4/2026 sesolo ke sa ditaere tsa makoloi le ditekesi ditheko tsa ditaere 13,650 14,750 195 15 C 1,350 le tse ding tse ngata re sebetsa 24 hours ha re kwa le rona o re fumana 3065 Olifantsfontein Road Tswelopele ka mona ka Thembisa. Nomoro ya rona mahala mo tlang re fumana teng ke 010 335 1275 kapa o ka letsetsa Neo wa ha Mosebi. Neo Mosebi nomoro ke 078 577 7047. Eno ke nomoro ya Neo Mosebi 078 577 7047. Khotso. Rile ra bua le wena bekeng e shweleng ra re e le hore motho o tlile ho nna o lla ka mathata ka monka ka tsamaya le yena ka fihla ka mo isa nokeng menokeng mono ka mmontsha ka mo noka e phallang ka teng ka re noka ha e morao noka ha e na reverse noka e ya pele ka re noka ha e na reverse noka e ya pele. Ka re botle banoka le ha o ka tshela dintho tsohle tseo batlang ho di tshela nokeng wa tshela dintho tsohle tseo batlang ho di tshela o di akgela ka nokeng empa noka yona ha ino o emisa ho ya pele hape noka ha e tshware tlhodisano e re ke phete hape noka ha e tshware tlhodisano ha e tsebe tlhodisano. Noka ya senqu ha e shebe hore na lekwa le etsang. Noka ya senqu ha ena nako ya ho sheba hore na mohokare ho etsahala eng. Noka ya senqu ha ena nako ya ho sheba hore nokeng ya lekwa ho etsahala eng. Ha ena nako ya ho sheba hore na mahadi ho etsahala eng. Noka ha e tsebe tlhodisano ha e tshware tlhodisano. Noka ha e tsebe ho bala hore na noka tsena tse ding di etsa eng. Noka ha e tsebe hore e romele batho ba ilo sheba hore na noka tse ding di etsa eng. Senqu se keke sa romela mang kapa mang eng kapa eng hore ilo sheba hore na mohokare e etsang.
noka ha ena metswalle sa itsebeng noka ha ena metswalle kore noka ha e tsamaye fela e hulana fela e nka metswalle sa itsebeng noka hore tla tsamaye jwale ke lo ba motswalle wa mohokare e tla tsamaye ke lo ba motswalle wa hore ke tla mohokare o tsebe o mpolella ditaba ke tla lekwa le tsebe o mpolella ditaba ke tla hlaka mona ka ntha e tsebe o mpolella ditaba le khale a o phumole tjena moyeng hobane hona le dintho tse ngata tseo di batlang tse sa o amin le ho ama a o phumole moyeng a o be le khotso moyeng hobane o tsama o kenana le dintho tse sa o amin le ho ama tse sa batleng le robe o be pila tsona mongodi ya ngolang a holo ka dinoka o re noka ha ile shano o re noka ha ile shano e jwalo ka ha o e bona o re noka ina ha o e bona ha o bona noka e kholo ya sinku e jwalo ka ha o e bona o re ha e tsebe le shano o re noka ha e tsebe o pretender ha e tsebe ho iketsa eka ha e tsebe ho iketsa eka noka ha e tsebe ho iketsa eka nako nngwe ha o phela bophelo ba ho iketsa eka hai o tla kula o tla ba le ntho tse ngata o tla kula o tla ba le ntho tse ngata e ya pele fela e ya pele mme ha e ya pele e khona le ho bula diforo tse ntjha e ya pele ha ena nako ya hore e tla tsamaya tsomana le metswalle e batla le batho mona e batlana le noka tse ding tse tlamehang hore jwale di ikene e re ha di se di ikene be le hore e re nna ha ke le tjena I lobby support noka. I lobby support. Monena o re noka ha e buile shano. O re jwalo ka ile jwalo. Ha e tsomane le dintho tseo sa di tsebeng tseo seng tsa yona. E tseba mo e tlameileng hore mathe teng. Botsa senqo. Botsa senqu botsa noka ya senqu Orange River botsa Vaal River tsa mo ema pela yona o e botsa e tla o jwetsa hore nna ke matha mona ke mona ke no ke khore ha e sa lo ntse ba ke le lekwa ke matha mona e botsa mohokare tla o bolella e re na e sa lo ntse ba ke botsa na mahadi e tla o jwetsa hore ntse ba ke le na mahadi nna ha o sompone ke matha mona ke matha ke senya batho mabitso ha o sompone ke matha mona ke senya dinoka tse di mabitso ha o sompone ke matha mona ke matha ke sa tsebe rena ke ya kae ha o sompone hape nna ke tshwere competition e botsa na mahadi tsama o ema pela na mahadi hona jwale o e botsa rena na mahadi monna o tshwara tlhodisano wena le mohokare na tsama o lo e botsa ona jwale hantle fela o sheba nako kokopa o sheba nako metsotso ke leshome pele ho hora ya leshome metseba he wena momamedi yeo ke mo ratang rati ore metsotsong e semme ka yotlo hona jwale ke tlabe ke lata moramaino la o bolella hore hona le dibaka tse tharo
o buile ka baka tse tharo a qala ka yona noka e re motsotsong ona ke tshware mabenkele ke tsebe o molata mo mamedi ke tseba hore ke kopa ke a o kopa ke kopa hore ka jenohle gore ho mpo ho fihle ntho e ntjha pelong ya hao o go thusahale ke kopa hore ka jeno o go thusahale o fole pelong o fole maikutlong o fole moyeng ke a o kopa ka jeno ha o kgone o fola moyeng hobana o ipele ha o kgone o fola moyeng hobana o batle ho ya pele e re ke hate mona ka wa kgona ho lefella dikweta nana hape Clientele Legal e entse tshebeletso tsa molao tse theko e tlase o ka fumana cover e fihlang ho 745,000 rand ka selemo diplane tsa rona di kenyeletsa cover ya hao molekane bana le ba leloko diplane di cover ditaba tsa setjhaba bohlokotsebe le tsa mosebetsing e ka ba di-protection order tlhekefetso ya bong tlhalo ntle le kgang kapa ditshebeletso tse fokolang leqwetha la hao le tla o thusa phamisa mohala o letsetsa leqwetha la hao kapa romella email re tla kgutlela ho wena diplane tsohle di kenyeletsa bail ya 5,000 rand mme re tla sepoleseng ho lefella yona Clientele Legal e o fa keletso ya molao ka mohala hora tse 24 SMS lesedi ho 39771 ke lesedi ho 39771 au Joseph au Pontsho ke o bona Pontsho man au keletso ko shebile hlongane bongane ke na le wena ko shebile au Trifina Dlamini au bokhatswa ke na le wena hle mabohlokwa mokati le wena ke o bona mabohlokwa mona Facebook nge kholo ya Lesedi FM Anthony Makhetha Khethedi Tebo ko shebile Tshepo le wena ko shebile Bounce jo maine o ka a Pontsho ngwana molapo Pontsho ngwana molapo noka ke o shebile wena Katleho Tsotetsi ke o bona magulonga wena ngwana Malepe ke o shebile mo lwena Thabati lwena Dikomo ko shebile Mathato o Tenkwano Dineho Bongani Sneya ke na le wena Nostende lwena ko shebile Letebele ke o bona Kuosa Mweketsi o kene ho makhulong a matala ko shebile Hlahlongwane ko shebile wena Trifina Dlamini Thabati Sijabaledi ke na le wena T Steven o makhulong wena Tshepe Matsepe ke o bona Lindi lwena Letebele o teng makhulong Pinki ke o bona makhulong a matala Tungi ke o bone hle le renga ke o bona makhulong a matala ke o bona le wena Pontsho molapo o bathunga nthatenga ke khore ke na le wena ke tsama le wena hona jwale ke o bona ngwana Tladi ka nnanong lena le leholo la makhulong a matala jwale ke lata moruti Lefu Maine noka itseba seo se etsanga ore monnenwa noka ya itseba ore noka ya itseba yona ka yona ya itseba ibile itseba seo se etsanga ore ha ithewa jwalo ibula foro tsentsha ya tseba ore na e etsang ka
ka nako e phatlolang mabopo e a tseba gore jwale e phatlola mabopo o re noka ga iketse ika ngwana mme ngwane swe yeo ke mo ratang le nnano lena jalo ka le bua le wena ka jeno le ya o kopa hore o loke pelonga o loke maikutlonga o loke moyenga o loke le mona a kelellonga ha hona thabo lapeng la hao hobane o tsamaya o kena le dintho tseo sa tlameang o di kena o bua le dintho tseo sa tlameang o di bua ha hona thabo le wena ka buwena ke ka ho noka ho thweng e a itseba ke ka ho thweng noka e tseba le mo yante noka e tseba le mo e qalang teng noka e tseba le mo e emeng teng ha itsamai noka itsamai ilo botsano kenyeng re jwale mona itsamai no kenyane ba itsamai iemane itsamai bana hai di etse ntho tse kaofela moramaine mofukeng wa ka hape ntho ya noka kena wena motle hobane ke batla hore ka jeno ha maina ntsa nyolowa le tsona a bula bibele a bula buka di buka noka ha itelle ere ke ipheta hape noka ha itelle ke batlile ke beya ka senesemane rona ba ibeile jwa noka ha itelle noka ha itelle noka ha iqale motho noka ha itelle bothata bo bong bo ke bo bonang ka wena wa tella mme ha o tella o nyatsa batho ha o tella ha o bona motho mong wa mokgantsa wa tswa itsa ke qeta o bala ditaba tsena ka hopola ntate le mo robetseng teng a re dintho ka di etsa kaofela empa o se ke wa tella noka ha itelle ha itsamai di tavern mona itelle e otle batho ha itsamai di shibining itelle e supe batho ka dithunya ha itelle noka ha itelle bana ha itelle mosadi ha itelle monna noka ha itelle a re noka ha itelle hobane e a itseba ha itelle mo e tswang teng noka ha itelle motswadi noka ha itelle mo e tswang teng sinku ha se telle dithaba tsane mo se theoang teng ho hang ha se kene fela se thewe fela se tella ka tlung jalo ka o tella o bothateng bona bo leng bona o hloka o thuswa hobane wa tella o ngwana ya tellang o monna ya tellang o ntate ya tellang o ngwanana ya tellang o mosadi ya tella wa tella moramaine nna ke emetse wena ke emetse utlwa Mofokeng ha phatlola maqhubu a FM ke emetse Mofokeng ha phatlola tora tsa khatswa di phatlola ho tloa ka Brixton a lo di lahlela qala a di phatlola ho tloa ka qala di lahlele matatieng a di phatlola ho tloa matatieng la thewe le tsona a di lahlele ka mona ka bo Bronco a di phatlola ho tloa Bronco a tlo di lahlela hodimo mane thabeng e kholo Bloemfontein pereng e tswe a di phatlola a qeta ho di phatlola a di lahlela hodimo mane ka mona ka Harrismith re ha di tlosa Harrismith a phatlole maqhubuana ngwanona wa chief a lahlele ngotho re ha tloa ngotho a phatlole maqhubuana o etsa nna moramaile sebaka ke sa hao Ntate Motaung phoka ke a tshepa ke hlaka haholo ka jeno kakata Ntate Motaung khutletse paleng yo no thusa monna eno ka yo ntate Maine le jwale
le jwale ikaya ka ba khona ho phunyeletsa ho fitla se a le moyeng kakate ha re tsamaye aka a re fe bopaki ba hore he ka thusahala o ka thusahala hona le tsibele ke bona mamati a kwalehile monna eno ona le bopaki bo reng o kile a leka hore yena a itshwasolle empa matla a lefito la bophelo ke ha ntate Motaung a mo imela a sa khone ho itokolla hona le tsiu e jwalo ya o ka yona re lekang ho itshwasolla modimo a re ho rona ya na le matla o re lokolla ke morena Jesu Kriste ntate Motaung a re ke re nke leeto le monna eno hape re lenka le yena le wena bekeng e fetileng ine le hona fitla le yena nokeng mme qetellong ya lenaneo le hona dintho tse re tlang ho di supa mabaka a entseng repotolo e teisheneng tsena tse tharo jwale hoseng ha kajeno maine o bua ka monna eno a ileng a ngola a re noka e phalla mo e phallang teng maine hle monna mme ha e hloke ho sheba noka e nngwe na e phalla noka e tsamaya e ya botjhabela ha e khalle ho ya bophirima maine ha ya leboya ha e tseke ho ya bo hobane mo e phallang ke mo se khahla sa me se tshwanetseng se ete ntate Motaung ba o tsamaye le nna le mo mamedi noka e tsamaisa matla kapa metsi ka se khahla seo metsi a batlang ho ya ho sona tsamaya monna tsamaya ka le mo mamedi ke bona ke ba hore energy ya modimo a re fileng yona re hana hore e phalla se khahleng sa yona tseleng kapa direction ya modimo a e batlang rona ntate Motaung hore na mang noka ya ha e phalla jwang manga noka ya ha e rwaletse ho ka nna le wena mo mamedi modimo re file noka tsa rona mohlomong moseng ha ka jeno le ntate Motaung ke nako ya hore re shebe dinoka tsa rona ka rona ba rona re dinoka jwale re dumelle hore modimo a sebedise hore noka ena e phalle mo modimo a e batlang teng e ka ba photso ye kgolo ha e ka re metsi a phallela le mo kopana le noka ya borwa kakata photso ye kgolo modimo wa rona se modimo a itwantshang ke modimo a felletseng ntate Motaung maine o ka ha ena pesa yes seo e leng sona yes ha bohloko ale ke sisitse ho feta ka tsela eo ke sisang ka yona o le jwalo ke ka lahlehelwa ke direction ke phallang ho yona le ha noka e ya tlala ntate Motaung o ka mpa wa bona metsi le bakudi ka thoko empa o bua nnete noka re nkeke ka lahla direction ya ke nkile moruti maine a tamela ho rona hanyane ke re le ha bophelo ka wa atelo hona modimo le ha ka o tlatsa ka menono ya lefatshe le na o tshwarisa lefura la hae o ska ba wa lahlehelwa ke direction ya ntso tsamaya ka yona tsamaya ka yona ka re mohlame no tlanga ya ba wa thinya ka motsha ka patsela ye nngwe ana phelo tsamaya ka yona bothata ba rona ke mohlano ka ya rona ya bophelo ya baletsela mohlamo di wa etse re atelwe e ba re tlasifuba re ntho tsena di entswe ke rona ya re tsebe le hodimo hona le modimo a phamisanye go betsana hona le modimo ya fanang ka Motaung ne ke hopotsa mollo mo ditaba bua maine ore noka e tlane o be le nako ya o dipula di nang haholo haleluya
e hlola ho le jwang hey e ntshetsa maka yona tsela yona ore mamela no ka ya tseba hore e ya kae ntate Motaung no ka ya tseba maina o buile ntho e kgolo e hana e phatlotse mabopo empa e a tseba tsela ya yona e tseba tsela ya yona ntate Motaung e ananela se le mo yona yes Motaung e ka re fihle yes ha ke tsebe mo mamedi e re buang le yena tshebeletsong ena o tlatsiwe yo modimo a tlatsang bophelo ba hao oh yes sir oh yes sir hallelujah pele o no phalle ka yona tsela yona eo mamela no ka ha e hopotswe na e phalla kae no ba tshwane ha wa tshwanela o e romelle WhatsApp text hopole na phalla jwang e tsama mo bane e hlile ke hlaho ya yona e tshwanetse tsama jwang ntate Motaung mo re le teng ke bona maine dinoka di teng qwaqwa ke a kgona bo fika patso ke dinoka mo mamedi a ka tsamaya a lo e sheba fika patso a e botse dipotso hore na e tshwara tlhodisano na dingata dinoka o ka di bitsa ka mabitso a ka tsa a eme pelano ka e botsa re monna o tshwara tlhodisano na monna na direction ya hao wa e change na a e botse noka e tla mo araba ntate Motaung na mahadi ke ena e fika e paroletsa kwakwa ai maine ka mona ha o theoa phokojwane ke ena ka bolata ka mane ka kata jale khopjane e tsamaya ka ane ya tsamaya mo le mo e tsamaya tseleng ya yona ho ale mocha mo di tlhakopana teng pa mo di kopana teng ke kopa ho bua nnete moruti maile ha hona mo ka ye nngwe se ho la ye nngwe ha hona ye tsanya mo re wena metsi ha o ba banyane poso ye re tsanke na ntate Motaung ke a hore mo re fihla re kopana teng e ba nna le wena re a shebana na ni e tere re tsetse jwang re a pere di aparo tse jwang ha re tshwanetse le hopotsane hore e hlile re mopho wa modimo oi o tshwane ha hai re bupua se tshwantshong sa hai mo mamedi re a feta station in sen I fit that station in sen ntate Motaung mo tlo re na re a kae ka le no le theoa maine ntate Motaung beke ye fitile more abatsama le yena monna eno a fihla a emisa hanyane phela le ral maine pela fika lena fika yema le yena ntate Motaung ke kopare ya station o tlwile le yena no ke ka tloa le yena no keng ka tamela le ralla ka ema le yena jale potso kore na le fika ki maine ke batlile ke bitsa motheo ka lebitso man hey lo wena maine o nketsa jwa khoro o a ntshututsa jwa ke ba le fika le lekanya matla yes le fika le lekanya botshepehi ke kopa ho bua nnete le fika ho le bona le mo o tla le bona mo ho sane ha le fika a se le maketoa o le sia mona o le thola le silo le fika le jwalo le a tshepahala le dutsinteng le a tshepahala ntate Motaung ke kopa o kolatele fela le hlala e kapa menyabuketso ho tloa nokeng a qeta o bona re ema le fikeng hantle o na le ditaba tsa modimo a neng a di bua ke re le fika le lekanya botsitso stability monena o na lare a re bophelo bo bapala ka yena ha ke tsebe na hona le mo re tshwanetseng re potete re tshwanetse re phaphamale ntate Motaung phaphamala o tla jwetswa ke thuso Motaung ntate Motaung le fika le lekanya matla botshepehi le lekanya botsitso ntate Motaung le lekanya motheo o sa sisinye haleluya hantle hore ho monna yena ha o emile yena le fikeng gore ha o tla bona taba tse ha o di loka
monna o tshwanetse kelellong o be le botsitso Hallelujah. o se wa ya kwana le kwana moya fokotse Yes. dula o be monna ya tsitsitseng gore o yena tate Motaung jalo ka lefika lena a go moitshepahatle goba lefika le a tshepahala le a tshepahala ha o ile wa le tlola mona o le fumana hona mona hantle taba ya lefika e le ho monna eno mpa e le ho nna le momamedi a go tshepahala. Yes, yes. Tshepahala eba ke botsitso kelelo ya o ska sheba kwana le kwana wa bona o tshumutlanyana wa mongwe ka tao kana ta Ye batho. o tshwerele bana matsonga ha wa Ye batho. tlatsa ha o ya ka morung ha o ya mutlanyana Ye batho. ebile o lahletswe ke leba le o le tshwerela le fika le re a go itshepahalle se le diatleng sa hao a go se tshepahalle ntate Motaung mo re yang teng ke lona o santsane o eme lefikeng jwalo go na le taba ye ke hopolana Hallelujah. le fika lena ka bolona ba lona ntate Motaung ha ona mohlang le fetoha Yes, sir. jale nna le momamedi re a fetofetoga Oh, re a chincha. ntate Motaung o ke kata o etsa puo e tibileng gore modimo o tshwarisitse le bana ka letsogo mamma o etsa gore go kata o kena mebutlanyana e meraro ka moru A ko wena eo. ha ro e lelekisa A ke o ile. le bana leo le tshwereng wa lenyahla Le ile. wa tutumolotseho ya ka moru ha o la thola letho ebe ha o kgutla o shebane dikatse di lenkile kapa le fofile Ah, maine man. Yeah. All right, man. Yes, sir. Yes, sir. ka modimo ka ntshweleng diatleng sa hao ha re ka ra thusa molaetsa ko ona okay bona moruti maine nna ke ile ka lahlelwa ke dipenshene tšhelete ha fitlha motho kodulo lena le na le ntho ya lona kodulo lena le tlotsitswe ntate Motaung go na le matla go lona Maine. Maine. Kodilo lena le re. Ya itshepe. La modimo. Le botshepehi. Ba bona. Oh. Ratsutsa mefuta. O tseba seo re se hloka. Mokedia ya rena o tseba seo re se hloka. Oh, hallelujah, hallelujah. Kakata. o ba so sheba sefapano Yeah. ta re tsere le lefiteng ha re le lefiteng taba ke monna eso Hey, go. Ya chinchi. Hallelujah. Ah, tsitsa. Hallelujah. Hallelujah. Ke tsamalie.
Hallelujah. O ya Sidibe. Ka ema le ena pela Sidiba. Ka mmotsa potso. Ha se sheba. Ke ile ka mmona tlala meokgo mahlong mona. Moruti Maina Mofokeng e motle ka re ke tla mmotsa potso gore o alla kapa halle ke tla mmotsa dipotso hobane o tlile ho nna re bophelo bo ya motsokotsa. Tswela pele moruti. Ah! Na ke na taba le hore na dinokana tse ding le dinoka tse ding na di phalla di ya kae. Yeah. Nna ke phalla ka sekgahla seo Modimo a mphileng sona. Nako tse ding re lematswa ke ntho eo re batla ho matha ka lebelo la o empa o tseba hore o bua nnete. Wena lebelo la hao ke lebelo la mohokare. Wena tate Matau ya mong o batla hore senku kapa mohokare e tshwane le noka ya namahadi di keke tsa tshwana. Le khale. Le fika le itse ho yena jwale ha o so tshwere tsela. Oh yeah. Yes. O dumela. Ah. Hey. Ay. Ka e utlwa ke fihla mona taba ya Sidiba. Ah, Maine. Se ho yena. Ay, Maine man. Ikemisetse ho ala fatshe. Ah, Maine. Batho ba se ba le hodimo. Itukisetse ho ala fatshe. Ah, Maine. Man. Nna ke le Sidiba. Ke nyoloha fatshe. Ah, shame. Sena ho ya fatshe ke tseba ho kokobela. Tate Matau a ke re thusa hale. Sidiba sena se phamisitse le tsetsele. Ke tseba bophelo ba hao bo ne bo le hodimo. Hey! Maine butle pele. Ba ema, atskits, ema. Ai! Toro sasolero tse tswela pele hore putsa anka ka lehlakoreng la rona dintho di tsamaya hantle re tlatsa mafura re ja monakala ba ke bole mme di bua sena ntle le ho qeaqea re thera ha monate e kapela monyetla wa lesome ya masimo a mane a o tsela sekepeng le metswalo e mmedi mo le 5,000 rand na Absa Rewards hodima moo iphumane le meputso ya hanghang ho kenela tlhodisano etela Sasol e haufi le wena ho na le dipehelo le melawana. Sasol Rewards, where your spend pays you back. Ao ngwaneso o nkutlwisa bohloko jwang ha o bala Sesotho ka tsela eo o se balang ka yona.
gore ke ne ke kopa gore motho bophelong ba hao o be le nnete. Ha o sa tsebe puo ena ya Sesotho, ke kopa gore o ska ba la papatso. E tlise re bale. E tlise re bale. O tseba seo Ntate Motaung re Sediba se re ke a tseba. Dao ke a tseba man. Bo ne mo bophelo. Kakata tsamaya phoka man. Sediba se re ke tseba pokotho ya hao. Tsamaya phoka man. Se re ke tseba sesiu sa hao. Le diotlo sa hao. Ke tseba mehalwana ya hao na e ne le jwang. Ai! Empa nna ke Sediba. Ke tshegula ke tloha fatshe. Atjhe maine ke tloha fatshe. Fatshe o ka qala fatshe. Qala fatshe hle. O ka nyoloha hape. Sediba se re ha o bona metsi ana ka hodimo. Ya tshegula fatshe. E ba jwalo ka Sediba Ntate Motaung. Nako ha e eme mona. Are ke re pholletse Lesotho le Afrika Borwa. Ame ya kokena official page ya rona re bolelle. Ore na o mametse le nana o lena o le kae. Ha re nka fika station in Senakapa Khatuni. Sediba se re wena o ka qala fatshe hape. Sediba se re wena ditaba di ka o lokela hape. Sediba se re wena hore taba tsa hao di loke. A tlo ikemisetsa o qala fatshe hape. Wena le ntate ye re buang le yena le mme ye re buang. Hallelujah. Sediba se re wena o ka qala fatshe wa tshikgula hape. Hallelujah. Le moraka pa moradi ye re buang le yena. Maine. Tsa bophelo di mo shebile ka mahlo. Whoa. Ka boela hape wa qala fatshe. Le bua le moradi yena a ile nga thella tsa ba o nya bophelo. Ya le ha re papa fumana ile boimana. O ka boela wa qala fatshe moradi o ka boela wa qala fatshe. Sediba ke sona se re se bolelle. Se tshigula se tswa fatshe. Ai maine man. Ai maine. Ke mo bolelle dithuane ya sebetsa hantle ke nnete. Empa o ka qala fatshe monna heso. Mosadi wa Modimo jwalo ka Sediba o ka qala fatshe Ntate Motaung. Dikgato tse re tsamaileng ho tsona. Kaofela ha tsona Modimo la o sebedisa. Maine ke a leboha. Oh yeah. Monna tsebe hore hona le Modimo wa le mong. Wa tswa ntate moruti maine ha ke tsebe se ileng sa etsa hore ke monke fela moya wa ka o ile wa nkuka moya wa ka wa mpeha haufi le noka wa ntlosa nokeng wa mpeha haufi le lefika wa ntlosa leralleng wa nkisa Sedibeng ha ke tsebe hore na ho no etsalang ka nna tsatsi leno empa monna enwa ke ne ke mmona hore kelello ya hae e se yeme mane mo areng nka mpa ka nka bophelo ba ka. Nnete ke ena. Hohle mo fitileng teng. Hallelujah. E ne le ho lekanya hore matla ke ya Modimo mo mamedi tshwara buka ya hao tshwara bebeng. Ke e tshwere maine. Paulus epistolo nya hae ya pele ho ba Korinte mo mamedi 1 Corinthians. Paulo ke a leshome. Leqephe Eba Ntate Motaung leqephe re ho 920. Momamedi harele epistolo nya pele 1 Corinthians chapter 10 verse 4 ke tseba re na le ba sa tsebenga ha re bitsa temana tsena ka Sesotho buka ke ya pele epistolo nya pele ya Paulus ba Korinte temana ya bone hopola Ntate Motaung ne re le fike hona jwale re le fike Paulus bua mantswe yana temana ya bone ore ba nwele boge ha seno se le sensa mo
Hobane bane ba enwa metsi. Kakata. A lefika. Kakata. O eme lefike moro monna enwa. He monna thuso ya hao. Ke lefika lena. Ntate motongi ya dipesa lemena. Tsa leshomelena le metsi Psalm 18. Ke kopare ke shebe temana ile mofela ile temana ya bobedi. Le phepele ya re le holona o se hona ke 471. Ntate motongi kopaka le bakana nako. E tla ha o ya ho yona verse 2 ya teng. E bua mantswe ya ka temana ya bobedi. Kakata. Le ya 18 e re wena Jehova lefika laka. Ai. Ye yena o re ho yena mamela modimo ke yena lefika la hao. Hona temana yena ka bukeng yena ya dipesa le ye pesa le 18 how ya demanding ya 31 eba bibili sebu wa mantswe ya ntate motahu e tata o jwetsa re Jehova ke lefika that's the one in kemang le modimo ha ise Jehova lefika ke manga ha ise modimo wa rona o na jwetsa monna yena ke thuso ya hao ke modimo bani ke yena ya ile lefika re tsere le pesa le menga Kakata. ke temana ke ya 48 eba sebu wa mantswe ya Unna molele. Umphamiseditse hodimo ho bantwantsha. Ah, maine. Ore Jehova. Pili. Siniba mona le tendifike. Inelo mugetsa modimo ke yena se. Yes. Siniba so ya moso. Ntate motaung buka ke ya Johanne ke evangeli Paulo ke ya bone Hallelujah. temana ke le shomelena le metshwenera Oh yes. re sebele sidibe temana ya fetele ba sebua mantswe yana Jesu amo araba are emo le emo ya nwa metsi yana o tla boela a nyoro empa emo le emo nyana metsi ya o ke mone a ngona akeke a khotse a nyoro le ka mohlaole mo date mo tamorena Jesu re bolella hore ihlile ke yena metsi buka ke ya Johanne Paulo ke ya bosupa Johanne temana ke 30 ana le metsi sipilele ka letsatsi la o etella mokete Oh yes. ele le ho lo Jesu a yena ho are Oh. ikare hayemo anyori Amen. Atahom. Amen. Ah. Hey. Timana ya 38 ire. Hey. Ya dumelang hon. Oh. Dinoka. On date mata wense na tinya. Hey, maine. Wense. Sorry, ya dumelang hon na dinoka tameti. Ore dinoka tameti akola. Ditakola mpenya hai. Jomokale ngono le buletse. Hotlwano kenga, hoya lifikenga, hoya sidibenga. Retseribuaka motimo wale monga. Retseribuaka morena Jesu. Morena Jesu dinoka likabi kama temu huena. Likapala huena. Harifika lifike mbibele Jehova. Kelifika la garifika meti morena Jesu. Ore yanwa meti ya. Ah, maine. Yachote anyora. Datemata unrealebo harelebo hamutimo. Ore kaufela ni khatotena. Dilikanya wale tuso ya Roma. Ke mutimo ale monga. Mutimo wamo safahenga. Mutimo wamo safelenta. Teka ni bitona morena Jesu. Real. Karabo pelo moketse mo ferefere. Khatotena ni rekarabo. Le taro loke wena morena Jesu. Reakokobela usena kajeno. Ibile realebo wa utsima ore unsole mo prista mo holo. Tsema ore kawe na libitso na haole na le matantate. Tsena pelo pamisa na nole. Amen. Kajeno le na le two sides. Kotsema ore karabo. Reaboka rearoris. Ka libitso na morena Jesu Christ. Amen. Moruti maine harefe modimo sebaka o etse mosebetsi. Mo mamedi motle. Ke mo re fellang teng ke a kgolwa ngwana mme jalo khakile ka ya le wena mo le wena mo mamedi re tsamaile le wena le moruti maine ra nokenga ra lifikenga re tloa lifikenga ra ya mane sidibenga
ha ile hore ho na le ntho e ileng ya etsahala wa re jwale ke fedile ke fatshe tshwana le sediba o tla phahama kgotso nana lena ke la makgulong a matala ke le nana le special ka tsela e makatsang le special ka tsela e ntshosang le nna ha le kene le dule pelong ya hao ena ke nako ya hore hona jwale re kene tshebeletsong ya ho se